Сегодня не надо ничего придумывать. Сегодня надо просто, я так считаю, что всем нам, вышивальщицам, обратиться к нашим корням. Мен бұл фесіні интернеттен еллар әвесі көргенде, бір кереден севдаладым, пег бегендім. Ачып-ачып, вақты-вақтымен бақайдым оны. Сон қысмет олды, мен бұл Арсланда курслар ачылды, мен келдім мұнда оқыдым. И оқығанымнен да уже чоқ бір шелер нағышладым, а фесіні баяғы бір тежірбем оған сон башладым нағышламай бұл фесіні. Еп қолланмаған, а это канител деген бір пелчіклерінің, татарже канителге тұр-тұр дегенлер, оле канител деген пелчіклерінің безетілген, япылған, орнек шекілде.